Oi kanadi, nono ang tangi hamzak nang sawi deman. Nono ang buhay kinugya, abagi hamzak nono. Nang buhay ingalak hinay, nang buhay togi galak hinay, nini akol kahamangani hinay. Nono ang basaki hamzak nang sawi deman. Nono ang anilang mani kapang ni mayariwi. Kubi bakalwi hamzago. Nono ang tangi tokai sawi deman. Nang ano yakade tangno awakirui. Nono tokai masau. Nono ang tangi buibay kok shari sawi deman. Ulo nang ano yakarai alkabay tangani hinay. Fiaba nono ang asaki toniwa. Nini bagay ang asaki wanshugo. Nang hingkiya ani bagay kichapano wanshugya. Ang shori hamyangi tongpuro shurusineng. Ano kolpano kainiya hadi hamgahini pano shunganya. Abo shungna karila nang ano tamsaga text kaya. Ang may relationship tongoy mali asik ni shawo. Wah, ठीक no. Nang hanyong na nango. Nono ang asaki borong niwa. Okra sakra rong no. Borong riman shlep hano. Nono ang borong niwo. Nang kani bagay kichapan wanshugya. Tabuk ang bono kok shaki botamong no hinipan wanshugya. Nono kari mani ani no saya. Nono hamzak mani ani no saya. Nono maya kai mani ani no saya. Nono tuyi wanshugma imang nukma. Bakani shendugo. Dawi toni mani kupulung. Serap sabanyo. Noka pilang mahaki sabai rikaneng. Nono kariya tongmano. Sakamu. Kapal hamliya ani. Nang hai borong no kariwi. Naidi nang ano kai mahanyo. Salsa nang ngai. Abo ang kai galag. Nono. Isyo no kai ne.